Kaktian Jong U Blei ga jingkyrmen yangi hakapor jong jing so shipa ni hakipor jong kakutla. Tuwats mo shep ting me namar ngalong ringkat bat mi. Wats mo ma namar ngalong Blei chong mi. Ngan pensat bor yami, hoy ngan yarap yami, hoy ngan Krisyan yami, da kakti kamon kahok chong nga. Tu bret ila ka jingkit halor jong try, tu unsyan yami, unom sya man penki yaw bahok, lanu ru. Teo Blei chong nga, pendap ya ka jingkerdu chong pi baro, kat kum kata ka jingkenre spa Jong U, hakapurom hau Kris Jesu. Menbat haka jingsuk bacana yaw ba penek laka jingmut hami, nabau syanya hami. Ban ya tipru, bagi baru, kia trilem ya kapan penpai ya kita kiba iye yaw Blei, ya kita ken ya kiba lakot kat bakum ka jingtemu Jong U. Utrai long babha, akut baskem agisni ka jingjinja. Baru itu ya kita dipasyannya hau. Kekerteng utrai kalau ngikut baskem, ubahok upet syaka barusen. Uangil utrai, ukir saudong ya kita dipasyetiang ya berpelait ya ki. Ngalalong samla diminta ngalatemen. Ringam sim layu iyo bahok, malai no iyo, limni iyo sembai Jong U, bagi akrongku. Upin sobha yang biru hau trai, tun ai hami ya kajingkwa adono chongi, tunged hau trai laga dono baru, bat wachania halaga jong kajing sempang. Ya kajing suk na ino api, ya kajing suk jonga na ai api. Om kumbaga pertai ka ai mga api. Wat kikus lain na kadono Jong pi, lemne wat syapi. Tolong kibalan na kaba iyan sebahay, na kaba slohun, man kita ki eba pidon. Mar uhiw long, nga nam ino yame dalele, lemne lelindet no yame.